Khulumkha jotono no. Jotono khulumkha. Norok video no chajak hinkhe tei like tei comment khainani tei share khainani ta pokdi. Tei subscribe khaina ta pokjak bade bai rok. Tam nwng miya tok blouse ni birthday o haliya se. Sao bo tok blouse rok bo. Nwng tok bukur no siniya de ba? Engke tok bukur ni sadi ta, baki tok blouse ni sai ba, tok blouse sab sinna ba. Ako tangwi haya ba? Me tamo khe sajiman? Ang khangra khon tha do, aphuru khangra yani khono ka, engki phayo, engki khono ka, yani phayo. Obo nandi wngmang wngmang jora lai kha do. Aboni yagulo ani bokhorgo kaisa wansuk phaikha. Sajiman ta abo? Aphuru ang jaga jaga gudo, jaga jaga gudo, jaga jaga gudo. Aphuru gudo mani yago se, aya, hari wa, hari wa, tumsa. War mani abo, yes, yak aliya, yes, yak aliya. Obon bori khe ang khangra yo tiri sa tu hai mani yagulo ang nogo thang do. Nogo thangma yagulo thangma se, tuku mani, tuku ma, tuku maliya. Atumsa, tuku ma jaga no kalai. Lumui arono tak basai phaiwa ang. Haji maliya. Tam nwng chal rw sacho. Tam nang chal rw haja. Nang bises khe ang bises thangya nwng thani. Hade ha. Phachi de, phachi de, ang phuchu khayo, phachi de, phachi de, phachi de.